Hey, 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 my people, e don happen again o. Good morning, good afternoon, good evening. Na the time wey you take see our news, na that time we take dey greet all of una for inside this our YouTube channel. This matter wey I don bring come una way now, na matter wey dey concern the governor of Imo State, wey dem dey call Governor Uzodinma. You know say the matter wey e dey trend now, say the Governor Uzodinma make one statement. Hey, my sister, my brother, the statement come tie am for neck. Inside the statement wey e make, e come talk say the man wey dem dey call Ikenga Chinyere, wey be say dem attack e property, destroy property and e cars. E say that man now so come breach agreement wey e get with unknown gunmen. E come breach agreement wey e get with people of Imo State, wey be say na im dey sing, dey shout say no election in Imo State. Remember say I still drop this news for this our channel before. How be say the governor of Imo State come out, come talk openly say the attack on that man's property is because he breached an agreement he entered with some of the youth. Wetin be the agreement? E go, people come dey say, how come say na governor come first know this matter? How come say na governor come first dey expose the issue to the public? My brother, my sister, beg, if I start to dey talk now, I no dey remember to talk say make una subscribe. I wan beg una, beg those wey never subscribe, say you just dey hear our news for the first time, just hit on the subscribe button, go ahead, knack on the notification bell. When you do these two things, gbas gbos for inside this place, you go dey get news as we take dey drop am. If you don do that one finish, make you still go ahead, make you like wetin we dey do, share this video, make you still drop your comment. My people, no be small. Existing subscriber, I no leave una aside o. Make una still help us dey share the video, make una dey drop una comment, make una still help us dey like wetin we dey do for inside this place. The governor of Imo State come come out now, he say, see the reason wey be say dem take attack that man. What a tragedy. 30 something cars na im dem destroy for inside this matter. Even cars wey dem park around the environment, dem go down the drain for inside this issue wey we dey drop for here now. The matter dey painful, e dey shocking, e dey sorrowful, because as we see the matter, we say, ah, wetin dey really dey happen? Wetin dey sup for inside the southeastern region? This poor man now so, no be say na poor man, na rich man. Make I no call am poor man, because now so dem don hide am for corner. Dem don block all exit route, say e no go fit come out from inside that e local town wey e dey. Inside the place now, e come come out dey cry say make dem come help am. E wan come out from that place, make e go find secured place, make e stay, make e put e head. I know say if that man come out, e no go gree say e wan do election again. E no go gree say e be one aspirant for inside PDP again. Now PDP don come out now, come blast the man wey dem dey call Governor Hope Uzodinma. You know say this Hope Uzodinma, na im dey praise Buhari, dey go say Buhari na be the person wey dey give am sophisticated weapons to take dey fight unknown gunmen for inside Imo State. E dey praise Buhari, dey go say since Buhari enter position, abi since when he enter position, he never lack any good from Buhari. E dey praise Buhari, dey go say na Buhari make am be where e dey now for security issues, say no more unknown gunmen attack for inside the Imo State. Now, so when this one happen, na him come come out, come openly talk say no attack dey happen for inside the state. Say wetin make this one happen, the man go breach agreement wey e get with people. Wetin be the agreement wey e breach? Dem don dey shout say no election for Imo State, no election for southeastern region. Say this Chinyere na be the number one wey be say e dey front gbagbagba, say election no go hold for their community and for their state. But before you know, Chinyere come go open mouth dey talk say he wan come out as House of Representative under the People Democratic Party. And you know say the man wey dem dey call Hope Uzodinma no dey wan use ear dey hear PDP for inside that their state. Dem be like enemies, dem dey fight each other tooth and nail for inside that Imo State. So as e come come out make this statement, na PDP come say, okay, for you to have said this when we, everybody know say you no like PDP. Everybody know say anything PDP, you no dey wan associate yourself with. Na im be say you get plan, you get plan ahead before the thing even happen, you know say e go happen. Say now dem dey hold Hope Uzodinma responsible for wetin happen to that their House of Representative candidate wey dem dey call Ikenga. Say make Hope Uzodinma come explain that statement, how e take talk am, wetin e mean by that word, to show say e know say those attackers dem wan attack that man house and him fleet of cars. Say so make e come out, make e come explain himself well. You trust Hope Uzodinma, we dey wait for a response because e go always respond. As this thing happen and dem say, ah, the thing na hit, the thing hit on Imo. As dem talk am, na im bring the solution, come bring the reply to wetin happen. And na so as PDP don call am out, say make e come out, come explain why e make that kind statement to show say e hand dey for inside that Ikenga properties wey dem destroy. Abeg, make una share this video. I go see una for inside our next video. Una take care and una bye bye.